naariyan nga ili na kun sagararan nga ili papadi may sa tayo nga ili na ariyan nga ili na kun sagararan nga ili papadi ibunan nagtay nga rod tinagan na ider itay nga rod ti gloria na ibutak-tak tay nga rod kinaimbag na wenintay amin ikanta agbiag ka o Kristo nga arit ti kapya agbiag ti Apo nga arit langit ken daga ti sanga lubungan umay adurok noy ken agdayo ken ka tarumbeng laeng nga itanok daka agbiag ka o Kristo nga arit ti kapya agbiag ti Apo nga arit langit ken daga di sanga lubungan umay adurok noy ken agdayo ken ka tarumbeng laeng nga itanok daka. Rugyan tayo, dahil panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ken. Kakabsat at datayon ti maikawalo, mabigat nga panagsakripisyo, panagtalag iti Apo, panagdawat kadag iti grasya, ken bendisyon na. Dawaten tayo ti agtultuloy agrasya na tapno maisaknap tinagan na iti sangalubungan babaan dagiti wagas ti panagbiag tayo dagiti aramid tayo dagiti pampanunot ken nakem tayo agkamatalag tayo nga rod iti Dios katapno maikari tayo makiranod iti daytoy na santon a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo ti Dios manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasya nakabasulak iti panunot sa aramid ken liway ko basol ko unay iso nga agpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Dios kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Hintay daydayo ti Dios babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria ki Dios Ama ti kangatuan Gloria iti Dios Anak anay langitan Gloria te Espiritu ana santuan Gloria iti Dios ti kangatuan
apya kadagiti amin hatattao ana imbagti panagnak na kemda nailangitan nga ama daydayawin na ka agrukbab kam ken ka agyaman kam ken ka gapu iti dayag mo anay langitan gloria iti Diyos Ama ti kangatuan gloria iti Diyos Anak anay langitan gloria iti Espiritu ana santuan gloria iti Diyos ti kangatuan Apo Hesu Kristo bugbugtong anak Kordero iti Diyos anak ti Ama unasem ti basbasul ti lubong kasiyan na kami awatem tuy arararaw mi si tutugaw iti makannawan ti Diyos Ama kasiyan na kami denggem tuy araraw mi gloria iti Diyos Ama iti kangatuan gloria iti Diyos Anak anay langitan gloria iti Espiritu ana santuan gloria iti Diyos ti kangatuan gloria sana gloria alleluia gloria sana gloria alleluia sana alleluia ti kangatuan alleluia sana sikalaeng iti nasatwa sikalaeng iti kangatuan iti timbuyo ti Espiritu Santo ti gloria ti Diyos Ama Amen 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 Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, asidigan ti pan nakaipas ngay ti anak mo,
Dawaten mita ni Kristo anayat anagbalin a tao iti tiyan ni Birhen Maria, ket nakipagbiag iti tao. Ipaay na kuma ti kaasi na kada kami anano mo nga adipen mo. Gapo ken Apo mi Hesu Kristo nga anak mo ket Dios isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Malakias. Ibaon kunto ti babaunek amang isagana ti dalan ko. Ket kelato nga umay ti Apo. Asapsapulen nyo iti templo na. Umayto ti babaunen asisigan nyo. Ket ipakamunan to iti tulag ko. Ngem siya sinon to ti makaidtor ti aldaw ti yaina. Siya sinon to ti makalasat into nagparang. Mayarig to ti apoy amang gugor ti landok. Ket kaslanto na ingel asabon. Umayto amang ukom. Kas ti manggugor ti perak. Guguran nanto dagiti papadi akas panakagugor ti perak ken balitok. Tapnoy datag na ti Apo ti umiso adaton. May ayon to ti Apo kadagiti daton nga datag dagiti tattao ti Huda ken Jerusalem. Kasi panakayayon na kadagiti daton iti napalabas. Ngem sakbay ti yaay tinandaklan ken nakalaliyaw nga aldaw ti Apo. Ibaon kunto ni Propeta Elias kada kayo. Pagkakapyayan nanto dagiti amma ken dagiti anak. Tano saan siya ti umay ti ket dadailek ti pagilyan nyo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder ket tumangad kayo, taasidegen ti panakaisalakan yo. Tumakder ken tumangad kayo, tasidegen ti panakaisalakan nyo. Isurong kanyak dagiti daldalan mo, o Apo, wen ipakaamom ida kanyak. Isurunak nga agbiag kasmayan nurot ti kinapudnom. Tasika ti Diyos amang isalakan kanyak. Tumakder ken tumangad kayo, tasidegen ti panakaisalakan nyo. Nalinteg ken naimbag ti Apo. Isuro na dagiti managbasol, iti rumbeng a pagnaanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan, ket isuro na ida ti pagayatan na. Iti ayat ken kinapudno idalan na ida. Dagiti amin ang mga nurot iti tulag ken bilbilin na. Gagayem ti Apo dagiti agtulnog ken kuana. Ket patalgeden na kadakwada ti tulag na. Hintay dungek ti sao ti Dios sa naimbag unay. Hintay dungek ti sao na makalinglingay. Hintay dungek ti sao ti Dios sa mangpunas ken liday. Wen dungek tayamin sao a makaabukay. Alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia. Alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken. Ti panakiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka o Apo. Dimteng ti panagpas ngay ni Elizabeth, ket inyanak na ti maysa nga ubing a lalaki. Nadamag dagiti kaaruba ken kakabagyan na ti nakakaskas daaw a kinaimbag ti Apo ken kuana. Nakipagragsak da amin ken kuana.
Idi walo nga aldawen ti maladaga na panda pinakugit. Kayat da kumaapanaganan iti Zacarias, akas ken amana. Ngem kinuna ni inana, saan Juan ti maipanagan ken kuana. Wen angam awan met ti kabagyam nga agnagan iti kasta kinunada. Sininyasan da ni Zacarias tapno amwenda ti kayatna a maipanagan iti ubing. Dimawat ni Zacarias iti pagsuratan. Juan tinagan na, insurat na. Anyan asidda aw da amin. Iti daytamet laakan ito makasaumanen ni Zacarias ket indaydayaw na ti Diyos. Nagboteng dagiti amin akaarrubada. Nagwaras dagiti adamag kadagiti amin adiso iti kabanbantayan a Judea. Anyan to nga tati pagbalinan daytoy nga ubing. Kinunkuna dagiti amin anak adamag. Nalawag ngamin nga daken kuana ti pannakabalin ti Apo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken kao Kristo. Good morning. Kita nyo no, da kayo nga daduma ket kabuteng yo ti ulimak nya. Tayo nyo no agulimak ako. Lapaya nga to, lolo. Apaya. No daduma ket daytoy busy alubong tayo. Preoccupied alubong tayo. No mabalbalin 24 hours nga aggargaraw jay utek, aggargaraw jay lubong tayo. Too much technology na nagulo alubong. Iso nga no, umayti pa nagulimag ket kasla mabutengan di jari na tayo kasla agamak, agari pa. Kasla kaamamaken ti buteng ti kasla adu kada tayo ti han nakabailan ti agulimek. Yay seminaryo nakarkaro dagitay monk, dagitay religious, dagitay monk, dagitay mamadre, dagitay daduma na kami di seminaryo no first kadwan na ka first Saturday evening. Nagadurar kami, silensyum manyum kunana dayjay. Great silence. Awan ti agsao, manipod di alas 6 ti kon silensyum manyum man kararag uray mangang kayo aging gana nga maturo aging gana ti bigat. Awan ti no mabalbalin, awan ti sound. Uray mangang kayo no mabalbalin hanga mangeg dayjay uni ti kalaniking ti nga naganan kutsara ken tinidor. Nga uray di jay sanapsap mo, dagatay manangan mga daduma ka. Agtig-abay ti uray lang nga imbes nga silensyum manyom lang arod ng kamanabtuog pay la tig-ab na kunana pay lang ti karawot na piman. Agulimek apaya iprak-practice da nga rod. Naka-aircon tayo kung nagpudot mo tata naka 27 mo. Iprak-practice da nga rod ti value ti silence, ti panagulimek, ti kinaulimek. Taapaya nga masapol ngamin adu da kitay na santo nga kunada, only in silence that you can hear the word of God. Itilaeng panagulimek nga mangeg tayo, mari na tayo ti saoni Apo Diyos. Ano daduma ka itilubong tayo ka nakabuteng kaslahan tayo kabailan ti agulimek. Ora dagiti kabalay kuno daduma. Dapat dito may isang bigat. Panagkararag. Kaririing da. Diya ka muno apay. Kaririing da launay. Gamdi katawa da kasla na dito sakbay da nga maturog.
Bigat di pala nakariing ni Apo Diyos ngam nagngiwat dan. Apay niya launa di pa karagsakan daya dagito kung nagtay panunot ko niya. Ano padasan yun daytay ko daytay kung kunak ngano mapang kayo di taltalon ko mauno di bantay ka daytay agulimag kayo ka daytay uray lang nga makatitilang di jay ulimag na. Ay, ang kita nyo, amoy yung value ti silence niya. Tatagamin nga dito yung maikawalo, nga nobena tayo, di ko na tayo, dagijay topiko tayo, tatama ikawalo, kunana, practice the art of silence. Practice the art of silence, kunana dayjay. Kano dayjay, no, dada kami ata, di makil kami taltalon, no naladaw ka kung mga napanang ruot ti sumip ngeten, agul uli magkadya, agtugaw kadya tambak, uray lang nga, tila manggag mo ko kuryat. Tila manggag mo ko kuryat, ada yung orti balbalay, kasla makatitilang di jay ulimag. Ada di jay pagsasaot Ilocano, di jay makatitilang, nakakabiging katahimikan kunanan sa amuti Tagalog niya. In English, basta silence, yak amo nga English di jayan. Kaya nakakabingi ko na kanudad dumawan, ijay nga aggaraw, di panunot, oray siya kamahiligak nga, hindi nyo agdadrive ka may masa kanayon. Apay, awang kadwang father, kay kayat kunudad duma, di may masa apaya, ijayak nga makapagpanunot, ijay nga agtrabaho, tano adda ka abay mo, adda ka dum, ijay lugan nga, sumana ukas la, haang nga makapag-reflect. Adar kita ijak mo nang runa kada kayo man nga kukumarik no daduma. Adar kita hangkay makatrabaho no ang nga sumabsabay jingiwat. Na minsan na panak nagtennis, jak pay namigat, nabasaak tilinget nagsokat ako, sumangpitak adda na danong ka mom dagiti kabalay ko kapag paboritok ida adda laeng mas paboritok niya. Adda duwa nga agin innaw. Nakatalikod da. Dengdeng ay nanggag ko adda pagtungtungtungan da. Nakunada. No, awan di pa kabingayan na, hanyo ko mga inyag ituyan, dahil tanga makan, takas lari di may nga ubing kas di tapik dansa, yan di ubing bimalasyo di bangir nga balay, kadi di kanan na nga mabingayan, di gad apalan mo, dagay di daddo mga ubing. Kano awan ti maka, no awan pa kabingayan na, hanyo ko mga pinakanyot to ba balay yon, tap no kwa, lasor-sorwan na, naging inayadak na panjili ko danda. Naging inayadak. Kunahan mo di may isang agin innaw daka. No kas di ko manak impakan dalatan. Ata datayo ti mang sursuro kadagiti ubing tapno anda nga aga apa. Ay uray siya kas di tingwak nabayagak ijayan makadungdong saak nga mangururay no inya daya tongtongan dan. Ala nagmayat la ka daya pa nakaistorya da daya. Idi gaputan mauma akon ta mamagaanak mo tiling-euten na daya likutan dadi dapay nagsardeng Apolos awampay preno na. Kunak ko. Ay natama gayam ni Apo. Imagine nagbayagak ijayon ko nagganas lah kada siya. Panda nga tanga makainaw dagito nga daytay aginaw dalatan. Kung nagday siya panunot ko ay adda magayam ni Apo di mi pay nadlaw. Kasano nga nga madlaw dak nagpig sa tatongtong tamay sa sumongsong bat mata. Maysa. Isuti ko isumo lang no mapanda makitsenda agkoy-koy-kuyog da. Ag kakwartuan da lang arudan, aglabada agkoy-koy-kuyog da. Isuti ko agidang kay pay agsiaran. Aginubot kayo na dayubing kami kaginubot kam nga agsia. Aginubot kayo. Amot Apo ayat mi mula ka nga agkakabalay. Ngam day silence nga ibagbaga na dito kakabsat external. Hana kayat nga sa nga no awan ti agun-uni, awan ti riribok, awan ti nakalma nga lubungan. Adda silence ije kaungganan sa bali daytoy. External silence daytoy. Of course external masapol tayo agulimag so nga no panag-uuras panag-retire ti rabiin ka, ida pam ta cellphonean, aginana kayon, agulimag kayon, anya maturog kayon. No hangka makaturog agulimag ka agluwalo ka tapno inton bigat hang aglutlutang day tabiyag mo. Tano puyat nga puyat ori ka hangka agun-unay no puyat nga puyat nakasulat anya ti araramidem di jay inton bigat kalutang ka manen agpalpalawapaw di jay hanga naka-reflect. Kada ito ibagbaga na dito external silence daytoy. Kasla kumamot kada kayo wow, intay makimisa di Sibilya apaya awan unay tiriribok. Wow. Naglameg,
Nagmayat ti maturog iji sibilya, intay lata maturog iji. Silence, external daytoy. Ngam ti bagbaga na ditoy, daytoy internal silence nga kung kunana. In the midst of troubles, uray no adda riribok, uray adda problema, uray adda pakarikutan tayo, adu dagitay, uray adda sakit tayo, kabailan tayo ti agbiag anasimbeng. Malagip yun ay adalan, idi nagparang ni Apo Isos kadakwada, idi nagungar, nagkarkararagda, anya ti inkablaaw na kadakwada, iti sa baling version ti Ebanghelyo, anya ti kunana, talna, ti adda kuma kada kayo. Ti sa bali at translation, anya ti kunada, peace be with you. Kapya, ti adda kuma kada kayo. Iso nga digital na tinakam, kasurot na ti kapya. Tauray no, kunam, adda nakaululimag di lubong yo, kasla ko madya agasawa, nakaululimag da. Ngum di puso da agkabkabog. Haan nga makapagtal na. Awan ti internal, awan ti peace, awan ti silence, awan ti talna, awan ti kapya, iya kaunggan. Iyan ti trabaho, hangga gununing agpay, so nakaululimag ka, ngam di pusom lumablaban, agkabog-kabog. Hamo mairuar ito, no, kuhan, nag-BP ka, 200 over 199. May salang atuldag tilamok na atake kan. Wana awan ti agun-uni, ngam di awan ti kapya ti kaunggam, awan ti talna ti kaunggam, iso di haan nga naganan kunana ka uray no kunatayo nga naulimag iti external no di kaunggan ka nagulo mariribok awan latamot ti silence na kada ito iti ibagbaga na tapno makapagtrabaho tayo anasayaat tapno makapagbiag tayo makapagayat tayo anasayaat masapul ati external. Masapul nga at damot oras nga agulimag. Haan nga agmalmalam, Diyos ko. No saan kakita mo, dahi ta Facebook mo, timot tutukam, dagitay kukumarim nga mamarites, dahi tay gura dati tao, tay utangahan nga masingsingir, dagitay paspasagid na, kadagitay akin animal tinangkaan, timulmula na, dagitay mo ti buy-buyaem, ay katalaga, ang awan ati kay tal na di kaunggan. Katiko na natin ti pudpud no nga kapya ti kaunggan kayam ti agbangka iti uray nagpigsa daluyon iti daluyon ti biag tayo uray adda problema nakalma di pay puso nga agtrabaho uray adda mang dadael kanya tayo kuna tayong ordinamensan kay ignore gossips apaya isugor ti mang poison kanya tayo iso nga uray adda dagito iti biag tayo kabailam ti agbiag compose di pusom nakakompose di panunot mo agtrabaho ka agmisyon ka asi pupuso dahil ti ibagbaga na kastoy mo ti Ebanghelyo tayo kitaan nyo ni Zacarias idi imbaga ti anghelan ka agsikog to ni baka mo oy pare pare una naga agdungdung sa nga tanga gikabkabil ti insenso ni Zacarias tama ikawalo ngamin nga parbangon nga nagganas talaga basit la ngan apanan di kidem na nga tanga agdungdung san ijayan nga ikabkabil ti insenso wo ana agsikog to ni baka mo Haman agsikog to bakatan Lopez pa Haman kasano ka mga marami deta hangka mamatay agumul ka ita jay jeriribok jeri na ni Zacarias kasi ingkarkararag na di kon maririboken tagsikog man ibakit nan Diyos ko paggatangan ti pamperstata anya gatas na nga maibagay anyan to nga taaya ti lampin pa lang nga ta idimot ganyan ti kunana maririboken ni Zacarias inya ti kon ti anghel agumul kanto pinagulimag na tapno makapagtrabaho ti grasya ni Apo Diyos nagulimag ni Zacarias nagumul siyam abulan plus 8 nga aldaw. Tas hala nagsao idi apan da pinakugitan di mat. Idi ay walong at kultura da dagiti iti aramid dagiti ti pamati da kalpasan ti walong aldaw mapanda idaton iti templo kasla pabunyagan kasla idaton sa bali yung bunyag. Yung sila pa isa pan nakaala na tinagan na. Kasla kas di mo langatan abunyagan.
Kay di ko nadan, saki ati nagan na, apaya sa karyas nga ron ni tatang na, takas dyan nga ron kanyada, no nya nagan ni tatang mo, iso tinagan nyo amin nga gakabsat. Iso nga no guryo di tatang mo, guryo 1, 2, 3, guryo 1, guryo 2, guryo 3. No floor amin, first floor, second floor, third floor, fifth floor, eighth floor, aging gana ti maibos ti floor. Kasi ti nagan na, kakunanahaan ko na ni inanan Elizabeth. Anya tinagan na, nangaramid dati nangitid dati pagsulatan, Juan tinagan na. Anya ti meaning ti Juan, managparabor ti Diyos. Daytan na ikat manen di jay, kayat na nga sa una akseptaren ni Zacarias nga agsikog ni bakit na awatan nanti plano ni Apo Diyos, naggarawon, na nanti pa naggaraw ti grasya ni Apo Diyos, nagsublimanan jay pa nagsauna. Kano daddo makas jay ti kasapulan tayo, tapno agtrabaho ti garaw ni Apo Diyos, tapno makagaraw ti grasya ni Apo Diyos, kunak kuma, uray iti panagbiag tayo, masapol nga adda silence, adda panagulimag, external ken internal, masapol dayta. Kunatay pa nga ron din na minsan nga, ti the best nga armas, the best nga sungbat kadagitay riribok ti biag tayo is your silence. Iso nga kunana, practice the art of silence. Padasem no apaunda ka hanggang agun-uni. Padasem nga umayda ka riribuken hanggang agun-uni. Nadya ti kapigsaan kabilugan, iso nga external silence, yes, we need that. Nga mas na importante di jay kaunggan, di internal. Nga ure adu ti riribok, nakalma. Ure adu ti saksakitem, na kompos lata. Ure adu ti panubok, agkumpos lata. Isugor dagiti kakabsat tayo nga, no umay dagiti panubok iti biyagan ka, haan nga makapagtal na di kaungganan. Han nakabaulan ti mamakawanan, han nakabaulan ti agpakumbaban, maabaken di kinatangsitnan, han nakabaulanan kasla, aggabor ti lubong kanyanan, iso di jay madepresen, maabaken apaya, awang ngarod ti talna. The same, ore dagaji adalan, idi mabuteng dan, idi mariribok dan, mataytay meten kunada agkarkararag da, napan ni Apo Isos kadakwada anya ti kunana, talna ti adda kumakada kayo. Iti sabali nga ebanghelyo ti translation na kapya. Kaya nang sa kapya ti kaunggan. Taapaya, idto'y lagamin nga makapagtrabaho tayo anasaya at no adda kapya di kaunggan. Padasem ti aginnaw nga agrororod nga awang kapya ta kaunggam. Mapungtil amin nga imatitasa. Padasem ti aginnaw nga agrororod di kaunggam to manabutob ka. Nabasa amin nga agraman nga lubong mo ngam nadan kapya hoy darsam kunana mo tata nakabaybayag kamay jayan tal na ti kaunggan nga uri at na makitam nga discrepancies, uri at na makitam nga haan nga nasaya at iti sabali no compose de yari nam no mayat yatal na di kaunggam makapagtrabaho tayo as sasaya at isuti ko na nakakabsat, practice the art of silence. External ken internal kasapulan tayo. Kang runaan na launay, idtalaeng nga mangeg tayo ti sao ni Apo Diyos. Italaang nga mangag tayo ti boses na no anya di ibagbagana no adda kapya no adda ulimag iti lubong tayo. Na ulimag nga tati parokya ti agmalumtat tala paliiwan tayo man. Kitaan tayo man no di jarupam ka na ing kapyaan. Makita yo mat ori kat no hangag sa uday tatao makita mo ti jarupa na kat no disturb no naguluhan. Makitam, di pala physical posture na, di pala rupa na, makitam di tao no, adda kapya, no awan. Makitam iji tao no, di jay kaunggan na, nakakompose, no maririribo. Marinam, ori kata katrabahuam, ori kata kapamilyam, isogorod nga, kunada ka, kuna kumadijay nanang, kumadijay anak ka, may problema ka. Ada problema, orang nga gununi di anak na amuna apaya mari na nangarod. Madi ngarod. Kasi yung lang ori kat ni Apo Diyos mat.
No daduma ka uray sa lodsoden no anya ti pakarikotam, anya ti problemam, di tayo mo mangag apaya, nangiwat ti lubong tayo. Di tayo mo mangag, di tayo maawatan di kayat na, ano daduma apaya, adula unay ti pakariribukan tayo. Di tayo madlaw nga mapukpukaw tayo gaya mo, di tayo madlaw nga maiyaw-awan tayo gaya mo. Ala kakabsat, awis na ti ebanghelyo, tal na ti kaunggan, internal silence. Hindi umararaw iti Diyos at tayo nga anak na si papakumbaba ako mamang ken mangidatag kadagiti kasapulan tayo iti inaldaw iti tunggal panggep ko na tayo Jesus akabsat mi tarabayan na kami. Jesus akabsat mi tarabayan na kami. Tignayen ken guyuguyem am amin akam kameng iti na Kristyanuan agimo nga idauluan ni Santo Papa Francisco dagiti obispo ken papadi nga agbiag ken agtignay akas maikari amakiranod ken mangnamnama iti kinaimbag ken kinaragsak nga plano ti Dios a panakaisalakan dawaten mi ken kaapo Jesus akabsat mi tarabayan na kami. agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tapno agtultuloy kuma ti panakipasetda at tumulong iti panursuro iti simbaan nang nangruna ti panangsalaknib ti biag urnos ken talinaay ti aglawlaw dawaten mi ken kaapo Jesus akabsat mi tarabayan na kami. agpaay kadagiti amin ang mangururay ti panakipasngay ti apo tapno na bunga metlaeng ti sakripisyo ken anus ti tunggal maysa agtultuloy kuma ti panalaknib mo kada kami nga anak mo ket tulungan na kami kadagiti anyaman a problema adumteng ti panagbiag mi dawaten mi ken kaapo Jesus akabsat mi tarabayan na kami. agpaay kadagiti kakabsat tayo a mawawanan ti namnama gapu tinakaru a panakaupay ken panakairurumen tapno agtalinaed kuma iti puso da iti panilaw ti Espiritu Santo ket iturong na ida nga agsubli iti dalan ni Kristo dawaten mi ken kaapo Jesus akabsat mi tarabayan na kami. agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen tapno pakawanen kuman ti Dios dagiti basbasol da alainen kuma idan iti sidong na bigbigen na kuma dagiti sakripisyo ayat ken anus da a nagserserbi bayat ti panagbiagda dawaten mi ken kaapo Jesus akabsat mi tarabayan na kami. Agulimat tayo matdawatin dagiti bukod tayo panggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Iraman tayo pa yung ikararagan dagiti kakabsat tayo anaayat at tumultulong dito yung parokya tayo. Kumararag tayo. Jesus sakabsat mi tarabayan na kami. Denggam kad ama ana ilangitan dagiti karkararag mi nga anak mo tapno babaen ti panangisagot mo kada kami iti bugbugtong nga anak mo ni Apo Jesus. Mabukel mi tinapudno agimong ama kaay-ayo ken kagapumit laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Sa pumay kuma tuwi datun mi kitawatem nida sapay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na
isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay datong ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Ti Diyos sa pumay kuma, tuwi daton mi ketawatem mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy nga araket agbali na darana, amang teti kapia bangar ken liwliwa, di kam tumawaw ken mabisin ditoy daga, no agtalek kam to ken ka. Di Diyos sa pumay kuma, tuwi daton mi ketawatem mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy atinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay daton ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Ti Diyos sa pumay kuma, tuwi daton mi ketawatem mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy nga araket agbali na darana, amang teti kapia bangar ken liwliwa, di kam tumawaw ken mabisin ditoy daga, no agtalek kam to ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Yapo awatin na kumadagiti daton kadagiti imam, ket may paay pakaydayawan ken pakaygloriaan tinagan na, ken kastamit apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia ni. Apo inisongsong mo daytoy a sakripisyo, tapno iso ti napalungduan na pagdaydayaw mikan ka, aramidem ko mga rod tadalosan na dagiti nakem mi, ket yasideg na kamken ka, tapno mapudnuan minto arambakan ti panakaipas ngay ti mangisalakan gapo ken Kristo nga apo mi.
Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Ang dadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karigat rumbeng. Pudno unay amay karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat ni Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan sana impatuldo idi nga addan ket ti matlaeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan nakaipasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin na parswa. Ti langit ken daganap mo daiti pakay daydayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay iti dagat ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar inakamin salakan si kanan nubuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano iti bagi gandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi
pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Hintay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit, madaydayaw tinagan mo. Kumten kumati pagayam, maknumpal kumati akem mo. Dito'y daga sa langit. Item kadagam ti aldaw ditoy, ti kanen mi, ti patinayon nga aldaw pakawanem, dagiti basbasul mi, kasmet kuma, iti pamakawan mi, kadagiti met na kabasol, kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot iti sulhiso ket isalakan naka iti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti pannulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kindayaw ti aganayon na dinto agsarday. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana.
Amen. Ti kapya ti Apo kang kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken Iti napakumbaba, iti na kapya a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Kapya. Cordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti Dios, amang ikat kadagiti basmasul ti lubong, item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanya, yung ti may salaeng asaong mapaimbagton to'y kararo. Bagiken ni Kristo asalakan, inkam awatin, asang kagimungan, sapay taiti daytoy panangan, inkam magunom, kapyat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasuti, inainda to, taraken bagi isungaru, inkam awaten, pigsaya ken talingen bagi kendara
Kristo asalakan, inkam awaten, asang kagimungan, sapay taiti daytoy panangan, inkam maguno kapiat sa ngalubungan, nadaega saklang mo, inkam umaside, naide pasilaw tibiyag, inkam isege, tuy si bubukil labiyan, en kaitalen, rigat ken lulwa, inkam paepen, bagi ken ni Kristo asalakan, inkam awaten, asang kagimungan, sapay taiti daytoy pandangan, inkam maguno kapiat sa ngalubungan, dunguken panag-ibig, inka iburay, tapno kararwa biagmi agtalinay, itintun madanon, oras nga ipupusay, alaen nakamapo, tanatalged nga sibay. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kada kaasi, taitdem tikapyam kada kami, at inaraunam itinailangitan aparabor mo. Tapno itiyaay tay ayatem nga anak mo, maikari kami asumabet ken kuana, asumsumged dagiti puso mi itinadyosan nga ayat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo a pagbiit. Pagyamanan tayo dagiti taga dili a kakabsat tayo anang idaulo iti daytoy na santuan a misa. Into no rabii dagitay makimismisa ti rabii nga membro ti pamilya tayo tinto pakaaramidan na ijay barangay Patiki. Kadagiti amin nga barangay pastoral leaders,
Umayon to alaan daytay ladawan ti Santo Niño ta mabindisyonan tatta iawid yo isunto ti ipasyar dagiti agtutubo kadagiti amin yung pagtaengan Christmas aginggana iti New Year apo mabalindang ipasyar surutan dagiti ubing ta da kami ka dayay mater aramid ubing kami nakaayayat mga aramidan dayay panangay kasla isaserrek tininyo Santo Niño ijay unag ti pagtaengan ke bendisyon dayay apo iso nga umayon to alaan nagitay ladawan ni Santo Niño kada kay amin nga maysa kada barangay apo kastamot dagiti gift giving tayo maited tumatlaeng no Christmas da kayo mismo nga pastoral leaders manarawid-wid ti sisa dagiti pinili yung pamilya nga maikan da kayo nga mismo ti mapan mangi kanta mangi danon agkaruling kayo ngam da kayo ti mangted hanga da kay ti dumawat nya tati panunot yu ti Christmas kuno agkarulingan ke ikanak kinaagpayso na ti Christmas ke da tayo tinaikan inikan na tayo anya dayay ni Jesus nga dimteng kanya tayo nga nakapsot a tao iso nga ti meaning ti Christmas ke nadaduma ke ti panunot tayo ke jay maalak haan na may mayat nga panunutan di maited ko di maiburay ko takas jay ti parabor ti Diyos kada tayo tumakder tayo ti Apo adda ko mga kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo Giyaman tayo ti Diyos. Di sino man ang nagtarigagay asumurot kaniyak lipaten na bagina ket suruten na at tuyak apo dumdumngek tuy di penmo Bilbil